Буряад ороной субад эрдэни. Тэндэл мүнхэ сагай харуулшад мэтэ Саяанай шэлэнүүд хадын түргэн горходой тунгалаг уһантай алярхалдана. Талын һалхин эртэ урданай буряад үльгэрнүүдые шэбэнэнэ. Эндэһээл монголой хилэ дээрэһээ олониие бахархуулһан тэнэр хоолойтой дуушан мүндэлөө. Энэ хадаа хүдөөгэй эгээл юрын хүбүүн Жамса Бамбагаев болоно. Энэ «Абьяас» бүлэгтэ залуу дуушантай харагшадаа дүтөөр танилсуулха дуран хүрэнэ. Тиимэһээ, Жамса, манайда хөөрөөд үгыт өөр тухайгаа, нютаг тухайгаа, бага наһан, гэр бүлэ тухайгаа. За, би хадаа Жамбалай хүбүүн Жамса, Саяан тосхондо, Ахын аймагайб. Гэр бүлэ 11 хүбүүн, минии дээрэмни хоёр эгэшэнүүд бии, тиигээд нэгэ дүү басагатайб. Бага наһанһаань дуулаха дуратай байгааб, тиигээд эжы абамни дуулаха дуратай, абам гитара дээрэ наадаха, эжымни дуу дуулаха, тиигээд. Эжы абатнай хэн гэжэ нэрэтэйб? Эжы абамни хадаа Жамбал Спиридонович, эжымни Дулма Жалсановна. Тиигээд бага наһанһаань дуулахаб, эгэшэнүүдшье дуулаха дуратай, дүү басагамни дуулаха. Тиигээд 2002 ондо Саяанай дунда һургуулида түрүүшынхиеэ класста орожо. Тиигээд тэндэһээ намайе багаһаамни минии бэрьемни Вера Бальжинимаевна Хаптагаева гээд, ну, бага наһанһаамни хараад, дуу дуулуулжа, һургуулжа, элдэбын олон мүрысөөндэ районно абаашажа, урилдуулха байгаа, тиигээд. Энэ бэритнай хүгжэмэй багша байһан гү? Тиимэ, манай колледжын искусств дүүргэһэн, хэшээл болохо дээрэ музыкын, тиигээд гансаараа. Тиимэ баруун талатай юм байха, тиигээд үри үбгэдэмни, ну, сугтаа хүбүүдэмни, хүбүүд басагад һалгай талаһаань байха. Тиихэдэнь тиигээд тэндэ дуулалдажа. Һургуулида һурахадаа бүхы юумэндэ ябаха байгаа лэ даа. Үри үбгэдөөрөө волейболшье наадаха байгаабди, барилдаашье туршаабди, теннисшье наадажа байха, хоккей, мячиктэй наадаха, баскетбол наадаха. Ну, юун гээд универсальнууд байгаа юм гээшэ гэх юм даа. Тиигээд энэ юумэдээрээ амжалтанууд бии гү? 10-дахи класста һуража байгаад, Түнхэнэй аймаг ерэжэ, кубок, республиканска турнир болохо дээрэнь тэрэ кубок Дадаева гээд бологшо һэн гү даа. Тэндэ тиигээд бидэ хүбүүдээрээ гурбадахи һуури эзэлһэн байнабди. Тиигээд хоккей наадаха дээрэ, түрүүшынхиеэ би тиихэдэ зургаадахи, долоодохи һургуулида һуража байха дээрэ, Улаан-Үдэ хото түрүүшынхиеэ ерэгшэ һэм би. Тиигээд ямар удаан ябаха юм даа гэжэ һанагшаб. Тиигээд орой город орожо ерээд лэ, тиигээд һонирхогшо һэм би, ямар гоё байха юм гэжэ юм. Тиигээд Заиграево ошоод, бидэ баһа гурбадахи һуури эзэлэгшэ һэм гүб даа хоккей наадаад. Ну, тиигээд барилдаагаар заахан класста уже һуража байха дээрэ ябаха байгаабди. Тиигээд ехэнүүд болоходоо уже, үндэрнүүд болохо дээрэ, тиигээд волейбол наадажа эхилээ һэмди. Тиигээд тэрэнэйнгээ хажуугаарнь дуугаа дуулаха, район художественный смотрто ошохо, хуу барандаа хатарха, хор соо дуулалдаха байгша һэм даа. Ородоор хэлэдэг ха юм, талантливый человек талантлив во всём гэжэ. Һургуулияа тиигээд дүүргэжэ, хаашаа, ямар институт хаана орохо бэ гэжэ асуудал табяан байгаабди. Тиигээд наашаа Улаан-Үдэдэ ерэжэ, минии эгэшэнүүдэмни баһа уже Улаан-Үдэдэ һуража байгаа. Тиигээд ехэ эгэшэтэеэ уулзажа, эжы абамни БГУ руу орохо гэжэ һанаһан байгаа. Тиигээд би досоогоо дуулахал һанаатай байгаа юм. Эжы абадаа энэ һанаагаа хэлээгүй байгаа гүт? Үгы, мэдэхэ байгаа юм ааб даа. Тиигээд дээдэ һургуулида һураха гэжэ һанаһан байха байгаа юм гү даа. Улаан-Үдэ ерэжэ БГУ-дэ, тиигээд саарһа юумэ хуу тушаагаад, тиигээд досоо муу болоод ябажа байгаа лэ даа. Тиигээд тэрэ ехэ эгэшэмни эжы абадаа зугаалжа: «Энэ хүбүүнтнай музыкальный колледж орохомни гэжэ байна. Яаха байгаа юм?» гэжэ. Тиигээд бидэн хүдэргөө ерээд, БГУ сооһоо юугээ, ну, саарһа юумэ абаад, тиигээд музыкальный колледж соо ошообди даа. Вообще, һанаагаараа би эстрадный отделениедэ ороноб гэжэ һанаһан байгааб. Тиихэдээрээ вообще академическое пение болоор юм байжа. Тиигээд вообще Академическэ пение юун гэжэ мэдэхэгүй, хайшан гээд дуулаха юм, ямар дуунуудые дуулахаб, оркестр юумэтэй дуулаха, нотоор дуулаха юм гэжэ тэрэниие мэдэхэшьегүй байгааб. Тиигээд наашаа колледждо ерэхэдээ, манай буряадай арадай дуушанда Баяр Гомбоевич Базаровта би тиигээд ороһон байнаб. Тиигээд Баяр Гомбоевич ороходомни намда хэлээ, хоюулаашни тенор байна гэжэ. Тиигээд энэл как раз юундэ, библиотека соо ерэжэ, тиимэ нот ошожо аба гээшэ һэн. Зедлерэй вокализ абахаш гээд, тиигээд ария Самсона гээд байгша һэн гү даа, старинный. Тиигээд эндэ ерээд, юун мэдэхэгүй ерээд, Зедлерэй вокализ номер 1 үгыт гэнэ, для тенора гэхэдэмни урдаһаам хараад байна. Энэмнай юу хэлэжэ байгаа юм гэжэ һанаа юм даа. Или би өөрөө буруу хэлээ гүб даа, тиигээд тэрэ сагта мэдэхэгүй байгааб. Тиигээд тэндэ түрүүшынхиеэ вообще ното гэжэ юун бэ гэжэ харагшам. Тиигээд энэ 209-дэхи кабинет соо ерэжэ бидэ хэшээлэмнай үнгэрхэ байгаа Баяр Гомбоевичтай. Эндэр тиигээд бидэ жэл соо заниматься болоод, тиигээд һүүлээрнь гурбан дабхар дээрэ гараад. Тэндэрһээ тиигээд гараад, Баяр Гомбоевичтай, 3 жэл би Баяр Гомбоевичта һурааб, тиигээд Иркутск хотодо ошоод, конкурсдо ошоод байхадамни тиигээд зугаа дуулдаһан, багша наһан болобо гэжэ, тиигээд ехэл юун гэхэб даа, ехэл баяртай байнаб багшадаа. Хэлээ болбол намайе вообще юунэмни, академическэ пениин минии дорси базань болоһон байна ха юм даа. Тиигээд багшадаа ехэ баяртай байнаб. Иигэжэ юумэндэ, олон юумэндэ һургаһаниинь. Түрүүшынхиеэ колледж ерэхэдээ энэ класс орожо, Вячеслав Бондаевичай класс соо ерэжэ бидэ прослушивание гаргашам даа. Эндэ ороод бидэ олон дуунуудые дуулаһан байнабди. Түрүүшынхиеэ ерэхэдээрэнь Вячеслав Бондаевич хараад: «Ну чё, на пляж пришёл, что ли?» гэжэ хэлэгшэ юм лэ даа, тиигээд. Би ерэхэдээрээ тиимэ деревняһаа ерэһэн хүн юм, шортик үмдөөд, сланцы үмдөөд, нэгэ тапочка для ремня, ну, пляжная тапочка. Тиигээд дээрээ нэгэ футболка үмдөөд ерэхэдээрээ: «Иди переодевайся». Зэ, ну ладно гээд ерээд, тиигээд үдэргөө орожо, тиигээд юугээ, прослушивание гараад. Тиигээд түрүүшын энэ шалгалтада ямар дуу дуулаһан байгаабта? Түрүүшын шалгалтада ерээд лэ, энэ класс соо орожо ерээд, «Хадын санаа» гээд, ну, тиихэдээ эстрадаар дуулажа шадахагүй, ой, академическээр дуулажа шадахагүй байгааб, тиигээд гансал эстрадаар дуулаад оршоод, нэгэ купледынь дуулааб. Саашань дуулая. Мэдэхэгүй юм бэ гэнэ. Как так? Юундэ энэ дуу дуулахам шиидэһэн байгаабта? Юундэ гэхэдэ, хэм даа, мурайн дуун гэжэ һанаад, наверное, би тиигээд лэ энэ дуу дуулахамни лэ гэжэ һанаһан байһан байгаа. Түрүүшынхи курсые дүүргээд лэ, 14, 15 ондо орноо хамгаалха гэжэ армида ошооб. Тиигээд тэрэнээ хойшо ерээд, тиигээд саашань һуража эхилээл. 2015 ондо тиигээд би арми ошоод ерэхэдээрээ хоёрдохи курсын болоод байгааб. Тиигээд һуража эхилхэдээрээмни тиигээд холостой байгааб гэхэ юм даа. Тиигээд первый колледж ерэхэдээрээ тиигээд юун бологшо һэн, посвящение гээд первокурсников гээд болохо байгаа. Тиигээд тэндэ концертный зал руу ороходоорнь тиигээд нэгэ гоё нэгэ басаган һуужа байгша. Тиигээд хараад, ямар гоё юм гэжэ гоёшоогоод, общага соо хамта байха байгаад, минии комнатам заа холо байха байгаа. Нүхэрэймни нэгэ кухня хажуугаар байха юм. Тиигээд тэрээгүүр ябажа байгаад, нэгэ заахан юун гэхэ юм даа, знаки внимания үгэжэ байгаад. Тиигээд тэндээ хойшо бидэ тиигээд танилсаад, тиигээд бэе бэентэйгээ, ну, мүнөө тиигээд современный хэрхэ болоо встречаться болоо һэн даа. Тиигээд хани нүхэртнай хэн гэжэ нэрэтэй бэ? Хани нүхэрни хадаа Тоня, Хурамхаан һайхан нютагай, Аллын гэжэ селоной. Но тиигээд, ну, танилсаад баряад, тиигээд бэе бэедээ дурлажа эхилээд. Общежитиин староста байгаа юм бэ. Студкомын староста. Тиигээд нэгэ үндэр хүбүүн ябажа байгаа. Ещё полосатый нэгэ юм. Тельняшка соо. Тельняшкада ябаха юм даа. ВДВ-най. Зорин 12 болохо байха дээрэнь. Ну, 10 болосор юм. Общага. Но 10-ын һүүлээр аалихан байха гэжэ, тэрэнэй һүүлээр зорин уборка юм уу хэжэ эхилхэ шкаф. Пылесос юм даа, дугаруулжа. Тиигээд внимание нэгэ заахан. Комната соонь тоншаан баряад ороод, не шуметь гээд, замечание хээд ябаха юм, тиигээд. Эшээд ябашаха гэжэ шанга. Тиигээд заахан, заахан танилсажа, бэе бэеэ хаража. Но тиигээд юун дээрэ, тиигээд 16 ондо ноябриин 1-ндэ хүбүүмнай, хүбүүтэй болообди, Мэргэн гэжэ. 20 ондо заахан басагатай болообди, октябриин 2-то. Эсэбэтэ тиигээд ходо буруу юумэн харуулангүй, зүб юумэн харуулжа, хайшан гээд хэбэл һайн байхаб, хайшан гээд ябаха хэрэгтэйб, олон хүнүүд соо хайшан гээд бэеэ хаража, бэеэ барижа ябаха хэрэгтэйб гэжэл. Мүнөө болосороо тиигээд тэрэл юун дээрээ тиигээд өөһэдынгөө һуражал байнабди баһа, хайшан гээд хэхэ хэрэгтэйб гэжэ. Бамбагаевтанай гэр бүлын жаргалтай ажабайдалай нюуса бэе бэеэ ойлголсолго, дэмжэлгэ болоно. Үшөө колледждо һуража байхадаа эхилһэн тэдэнэй дуранай түүхэ ажабайдалай олон шалгалтануудые дабажа гараа. Нютагһаа холо оршодог хотодо һуралсал, хүлеэлгэ гэхэ мэтэ. Энэ колледжөө дүүргэмсэр саашаа һураһан байгаа гүт? Колледжөө дүүргээд, тиигээд баһал асуудал байгаа, хаана ошохоб гэжэ, тиигээд багшатайгаа баһа хөөрэлдэжэ, гэр бүлэтэйгээ хөөрэлдэжэ, ямар консерватори ошохоб гэжэ, ойро хорынь хаража, тиигээд, ну, гэр бүлэдөө дүтэ байхаар гэжэ. Тиигээд Новосибирскын консерватори дээрэ тогтообди. Тиигээд Новосибирскын консерватори ошоходоо, бидэ колледжһоо хэды гурбан үхибүүд ошообди. Би, Сагаева Бальжима, тиигээд Коля Пронин гээд минии, ну, намтай сугтаа һураһан хүбүүд. Новосибирск ошожо, баһал саарһа юумэ хуу тушаагаад, отборочный тур болохо дээрэнь, отборочный тур дээрэ гаража, Новосибирскын консерваториин ехэ зал соо юу дуулагшан болооб. Римский-Корсаковай «Арёзы Лыкова» дуулааб. Цырен Дашиева «Багша даа» гэжэ дуу дуулааб. Тиигээд нэгэ старинный ария гээд байгаа. Тиигээд тэндэр хоёр-гурбан, хэдыень, хоёр произведениень дуулааб, тиигээд, ну, хүрөө гэжэ хэлээ, тиигээд консерваторида поступалха дээрээ, экзаменээ зугаалха дээрээ гурбан тур гарахаш. Гурбан тур гараад, тиигээд, Ямар турнууд болоноб? Дуугаа дуулажа. Дуугаа дуулаха, хараха, хайшан гээд дууланаб, артистизм гэжэ байгаад хуу юумэн хараха, вообще подача хайшан гээд хэнэб. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр уже сайтан дээрэ ороод, гурбан тураа гараад, гурбан тур гарахада олон хүнүүд иигээд, ну, олон хүнүүд уже үгы байха юм лэ даа. Тиигээд бидэ гурбууландаа тиигээд тэрэ юугээ дабажа гараад, тиигээд һүүлээрнь собеседование, коллоквиум гээд болохо юм. Тиигээд тэндэр ороод, ну, юунтэй хөөрэлдөөд, тиигээд һүүлээрнь юун, ямар шүлэг асараабта гэнэ. Шүлэг байха гү гэхэтэрнь, шүлэг байха гэнэ. Тиигэжэ ерээд, юунэй, гимнын манай буряадай ород хэлэн дээрэ тиигээд шүлэг болгоо. Шүлэг болгоо, тиигээд. Минии шүлэг хэлэхэдээ үгэнүүдынь орожо үгэхэ юм. Тиигээд түргэнөөр мелодиинь һанаад, толгой соогоо, тиигээд шүлэг болгожо хэлэхэдээремни, тиигээд нэгэ багша һуугаад хэлэгшэн: «Энэтнай дуун шал», — гэнэ. Но хэлэнэб, дуун гэнэб. Тиигээд шүлэг дээрэ дуун бэшэгдээшэ гэжэ хэлэнэ. Тиихэдээрэм выкрутился гэжэ. Новосибирск хотодо хэды жэл соо һураа юмта? Новосибирск хотодо би 5 жэл соо һурааб. Консерватори ороходоо би манай Буряад гүрэнэй арадай зүжэгшэн даа, Зандуев Шагдар Доржиевич гээд. Тэрэ багшадаа тиигээд 5 жэл соо консерватори һуража дүүргээб. Һуралсалһаа гадна үшөө юумэ хэдэг байгаа гүт? Һуралсалайнгаа хажууда би консерватори ороһоор лэ Новосибирскын театрта ошожо прослушиваться болоод, тиигээд хорто ороһон би, тиигээд 5 жэл баһал тэндэрээ хүдэлжэ гарааб. Энэ хорто ажалладаг байхадаа бэедээ юу абаабта? Опыт. Юун дээрэл, тайзан дээрэ ходо гаражал байха дээрэл бусаагаа уверенный хүн боложол байха юм һэн даа. Тиигээд Новосибирскымнай тайзан, ой, манай театр түрэхэ дээрэ ехэ юм ааб даа. Ехэ сценэ дээрэ гараха дээрэл гоёл байха юм. Тиигээд эндэ баһа һуража байхадаа элдэб мүрысөө юумэндэ хабаададаг байгаа ёһотойт. Олон мүрысөөндэ консерватори һуража байха дээрээ хабаадааб, тиигээд эгээл значимый мүрысөөн байгаа хадаа 21 ондо «Романтиада» гэжэ мүрысөөндэ ошожо хабаадааб, тиигээд эгээн түрүүн ошоходоо 19 ондо сибирскэ туртань ошожо, хоёрдохи һуури эзэлжэ ерээб. Тиигээд түүлэрынь уже 2 жэл болоод, 21 ондо ошохо дээрээ сибирскэ турта баһа ошоод, Томск хотодо. Тэндэ ошожо, түрүүшынхи һуури эзэлээд, тиигээд уже Галина Сергеевна Преображенская гээд намайе Москва хото руу уряа. Мүрысөөншье болохо дээрээ элдэбын турта, олон газар, юу руу, дэлхэй ябажа, эгээ бэлигтэй, талантай хүнүүдынь оложо, тиигээд тэндэһээ диилэһэн хүнүүдынь тиигээд Москва хотодо хуу бариин суглуулаад, тиигээд тэндээ баһа ехэ мүрысөөн болодог. Тиигээд тэндэ дуулаха дээрээ бидэ в храме Христа Спасителя гээд тэндэр отборочный турымнай болоо. Гала-концертымнай тэндэ баһа хуу үнгэрөө. Тиигээд тэндэ дуулаха дээрээ түрүүшынхи турда Анатолий Андреевай «Когда растает снег в горах» гэжэ дуу дуулааб. Тиигээд классический романс дуулаха хэрэгтэй байгаа, Глинкийн «Бедный певец» гээд, тиигээд старинный романс дуулааб. Тиигээд тэндээ дуулаад лэ, финал болохо дээрээ, ну, уже хуу хэлэхэ дээрээ, хэн хэдышье һуури эзэлээб гэхэ дээрээ, намайе түрүүшынхи һуури эзэлээ гэжэ хэлэһэн байгаа. Тиихэдэ дээрэнь ехэ баяртай байгааб. Тиигээд гэртээ хонходожо, наһанайнгаа нүхэртэ, эжы абадаа хонходожо, түрүүшынхи һуури эзэлээб гэжэ багшадаа хонходоод хэлэһэн байгааб. Тиихэдэ дээрэнь ехэ баярлагша һэн. Тиигээд тэрэнэй хойшо Галина Сергеевна намайе ещё дуудаһан байгаа. Концерт юумэндэ дуулаха гэжэ, юундэ, Кремлёвский дворец соо хоёр раза ошожо дуулааб, Колонный зал соо ошожо дуулааб. Тиигээд тиимэ, юун, гоё конкурс болоһон байха. Тиигээд тэрэнэйнгээ ещё хажуугаарынь ондоо хото руу ошожо, Тверь хото ошооб, Саратов хото ошожо дуулаһан байхаб. Тиигээд Новосибирск хото соогоо баһа мүрысөөндэ хабаадажа. Гоёл байгаа юм лэ даа. Весь этот хор светил ночных, вся эта голубь лазури свода, земля и небо и природа, всё создано для нас одних. Нам песнь любви рокочут струны незримых арф, воздушных лир. Мы любим, счастливы, юны, для нас вся ночь, для нас весь мир. Жамсо Бамбагаев. Новосибирскын консерватори дүүргэжэ, 23 ондо, тиигээд хаашаа ошохоб гэжэ асуудал байгаа. Тиигээд багшатайгаа хөөрэлдэжэ, нютагаа бусаха гэжэ һанаагаа табижа, тиигээд август һарын 23 ондо наашаа бусажа, тиигээд наашаа ерэхэдэмни «Великая дружба» гэжэ опера табигдахаяа байгаа. Тиигээд тэндэ Владимир Алексеевич Юрлов намда хэлэжэ, энэ партия сээжэлдэжэ шадаха гүш гэжэ һурахадань, сээжэлдэхэ гэжэ хэлээб. Тиигээд 3 недели соо тэрэ партия сээжэлдэжэ, тиигээд сентябриин 11-ндэ гүйсэдхэхөө пресс-показ болохо дээрэ, тиигээд ажалда ороод хүдэлжэ эхилээ. А юундэ нютагаа бусахам гэжэ шиидэһэн болообта? Нютагаа бусажа хаража, хайшан гээд, ямар ажалнай вообще хайшан гээд хэгдэхэ юм гэжэ, нютагаа бусажа, хүсэ шадалаа абажа, тиигээд опыта набраться гээд хэхэ юм даа. Түрүүшын алхамуудаа нютагтаа хэхэ һанаатай. Тиигээд иигээд эгээл ерэм саратнай гол дүрэ үгэһэн байна танда, хүндэ байгаа гү? Дуулажа эхилхэдэ хүндэшэг байгаа, тиигээд. Иимэ харгы замда ороһон хадаа гэжэ өөрыгөө настраивалдажа гэхэ юм даа, тиигээд урагшаал гэжэ хэлээл, тиигээд гараад дуулаал. За, иимэ ехэ һайхан театр соо ажаллажа байнат, энэ Буряадайнгаа ажаһуугшадай урда гээд гараад, дуу гүйсэдхэжэ байхадаа, досоонтнай ямар һанал бодолнууд байдаг гээшэб даа? Тайзан дээрэ гарахада хододоо, юун гээд хэлэхэб даа, айхабтар байха гэжэ хэлэхэ юм гү даа, тиигээд бидэн хадаа юун дээрэ, фонограмма дээрэ дуулдаг гээбди, оркестртэй, рояль дээрэ дуулаха дээрээ хуу өөдөө дуулаха гэжэ, тиигээд ходол ямар волнительно байха юм даа, тайзан дээрэ гараха дээрэ. Тиигээд гарахаа байхадаа ямар бэ даа ёһо заншалтай гүт? Тайзан дээрэ гарахын урда өөрынгөө угайнгаа үндэр ехэ бурхашуулда мүргэжэ, концерт наадамнай һайн үнгэргэл даа гэжэ, бүхы дуушадамнай амжалтатайгаар һайнаар дуулгал даа гэжэл зальбараад лэ, тиигээд дуулахаяа гарагшаб. Бүхы дуушадһаа һурахада, эгээ сэнтэй юумэн танай ажал соо юун бэ гэхэдэ, энэ харагшадай һанал бодол, сэдьхэл баясуулха гэжэ хэлэдэг. Таанадта баһал тиимэ байгаа ёһотой? Тиимэ, тиимэ. Харагшадаа л баярлуулха гэжэ, сэдьхэл юумэндэнь хүргэжэ, ну, переживадалхаарынь гэхэ юм даа, тиигээд өөрыгөө һайнаар харуулха гэжэ, өөрынгөө дуулажа байһан тэрэ персонажые гэхэ юм гү даа, зүбөөр харуулха гэжэ оролдохо. Рассвет печальный жизни бурной Ахальга. Я тебя любил. Сердечный друг, желанный друг, приди, приди, желанный друг, приди, я твой супруг, приди, я твой супруг, приди, приди. Ажалтнай хүндэ гү? Ажал хүндэ. Тиихэ, юугээрээ хүндэб гэхэдэ, мин оперный искусство туураа хүнүүд, ну, минии нүхэд, хүбүүд хэлэдэг: «Ши ерээд, мин дуугаа дуулаад лэ, тиигээд ябашана бэзэш», — гэхэ. Ну, мин һанаха тиижэ. Тиигээд бүхы байһан юумэн харанагүй ха юм, юу хэжэ байнаб гэжэ. Саг хэрэгтэй сээжэлдэхын түлөө, үдэр бүри ерэжэ, хоолойгоо һайн форматай байхаарынь ерэжэ дуулажа, ну, тренировка хэһэн адляар болоно гэхэ юм. Тиигээд тайзан дээрэ гараад дуугаа дуулаха дээрээ, опера дуулаха дээрээ дирижёроо хараха хэрэгтэй, наадаха хэрэгтэй. Тэрээнһээнь ещё юу наадажа байнаб гэжэ оркестрээ шагнаха хэрэгтэй байха. Тиигээд өөрынгөө партнёруудые харахадаа юу хэнэб гэжэ шагнаха. Минии багшам хэлэгшэ Михаил Алексеевич, ехэ опера дуулаһанай һүүлээр как будто нэгэ ехэ марафон гэһэн адляар байха юм гэжэ. Тэрэ юумыень урид би ойлгохогүй байгааб, тиигээд мүнөө өөрөө тиигээд ехэ томо опера дуулажа эхилхэдээрээ уже ойлгожо эхилээб юм. Ну, ямар удхатайгаар хэлээб гэжэ. Жамса залуу дуушан. Теэд тэрэнэй нэгэтэ дуулахыень соносоһон зоной зүрхэ сэдьхэл абаһаар хайладаг юм. Тон түрүүшын хубиин тоглолто түрэл колледжын танхим соо амжалтатайгаар үнгэрөөһэн. Сэдьхэлдэш ямар байна гээшэб? Тайзан дээрэ гарахаа байхадаа. Айхабтар байна. С Богом! Саашадаа энэ ажабайдалдаа ямар түсэлнүүдые табинабта, ажалдаа, миин байдалдаа? Ажалдаа гэхэдээрээ, тиигээд хүнэй һанаан ехэ юм ааб даа гэжэ хэлэхэ юм гү даа. Олон тиигээд ехэ партинуудые дуулаха дуран хүрэхэ юм, тиигээд би хадаа хайлаамни мүнөө лирический тенор байхадаараа, тиигээд би, ну, оролдоноб би өөрынгөө хайлаада таараха юумэ дуулахаар. Жамсын урда олон-олон һонин рольнууд, аялга дуугарынь сэдьхэлэй хананги шагнагшад, абьяас бэлигтэнь һүгэдэгшэд тон олон байхань дамжаггүй. Домог суута Саяан уулаһаань, түрэл гуламтынгаа ошонһоо, нютагайнгаа одото тэнгэриһээ ульһа дулаа, хүсэ шадал абадаг лэ дууша хүбүүн. Эжынь дулаахан миһэрэл, эсэгэнь эрид хатуу захяа заабари, инаг нүхэрынь үнэн сэхэ дуран тэрэниие шэнэ орьёлнуудта дууданал.